Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum teman-teman. Apa kalian lagi batuk? Sini-sini, yuk kita bikin obatnya. Obat batuk yang satset dan gak perlu ribet. Cukup pakai buah pir, jahe, kayu manis, dan cengkeh. Pertama-tama dicuci dulu ya pirnya sampai bersih. Terus kita potong seperti ini. Kemudian ambil tengahnya seperti ini. Usahakan semua bahan nanti bisa masuk ya. Untuk biji buah pirnya bisa ditanam juga. Oke, kalau sudah selesai, kita tinggal masukkan semua bahan-bahan yang tadi, jahe, kayu manis, dan juga cengkeh. Kalau kami biasanya untuk pengobatan kita pakai angka yang ganjil, misalnya cengkehnya 1, 3, atau 7. Bisa ditambah madu kalau kalian suka manis atau kurma. Lanjut kita kukus buah pir. Aku kukusnya 2 buah karena emang lagi banyak yang batuk. Dikukus kurang lebih 1 jam pakai api yang kecil aja. Kalau sudah matang kita sajikan hangat-hangat. Oh ya, kalau untuk pengobatan usahakan piringnya jangan pakai yang plastik ya. Mari kita lihat hasilnya seperti ini, matang merata, harum sekali. Mari kita coba. Selamat menikmati dan semoga lekas sembuh. Bye bye.